بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Уггар хьалха суна маршалла дала лаьа вайга ладугӀуш болчу вайн бусалба вежаршка а, тӀаккха Дала къинхетам бойла вайх массарах. Дала кхетам чохь совдахийла вай. Дала хӀара тахана хоьттина долу хьал, Дала оцу керстано вайна дан кечдинчу хӀуманах вай кӀелхьара а даьхна, цхьа барт болуш, тӀаккха вайн юкъаметтиг, царна лууш йолу и вай вовшахдовлар дуй, и дӀа а даьккхина Дала, цуьнан метта вай барт сов болуш, оцу тӀехь вай вовшахкхеташ, тӀаккха вай барт цхьаъ хуьлуш, вовшийн дукха а дезаш, вежарий а хилла дӀа а хӀуьттуш, оцу тӀехь совдохийла вай. Дала кхетам лойла вайн массарна. ХӀинца хӀара тахана хӀоьттина долчу хьолана и цхьа мах хадош хилчи, хӀокхуьнан мах сан кхетамций, тӀаккха суна хӀара хетий, тӀаккха хьенехана хӀара хетий бохуш, хадо безаш бац хӀуманан мах. Вай Дала мукъалахь Делах тешаш нах ду, бусалба нах ду вай. Вай хӀуманан хадо безаш болу мах а вайна билгалбина бу пайхамар шен заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀуманна цхьа шеко хӀума кхоллаелчу хенахь, Къуръане, суннате гӀо аьлла. Цо гойту вайна и мах хадо безаш берг шарӀаца хадо безаш хилар. Цундела оцу шарӀаца мах хадо шен цхьа охӀла болуш нах бу, и шарӀ Ӏамийна, тӀаккха оцу шарӀаца гондахьа хьийзина, тӀаккха оцу шарӀаца къахьегна болу баккхий Ӏелам нахе ладийгӀина, тӀаккха цаьрца цхьацца хеттарш йина, тӀаккха оцу гондахьа мелла а дуй шайн хӀума, кхетам сов болуш. Цундела и шарӀаца тахана мах хадор цаьргахь дуьтур ду вай. ХӀинца цхьа жиммала хӀара хӀуманна мах хадабале, цхьа жимма хӀума гучудаккха лаьа суна. Со хӀара хьалхара тӀом болуш, цхьаболчу нахана ма хаьа, чохь оцу тӀамехь участвовать дина а ву, дуьххьара командир исламского батальона, хӀара тӀом болучу хенахь. Цул тӀаьхьа командир исламского жамаата, цул тӀаьхьа заместитель начальника главного штаба при Масхадове. Вай Ӏедал тӀедеанчул тӀаьхьа вай кхаа шарахь цхьа пачхьалкх хуьлу аьлла, вай цхьа хӀума дӀадоло карчийначу хенахь, юьхьанца вице-премьер социального блока а болх бина, цул тӀаьхьа министр шариатской госбезопасности болх бина. Цул тӀаьхьа хӀара тӀом дӀаболабале, Нохчийчохь мел волу, вовшийн реза мел боцуш, оцу стадионе цхьа ручной игры вовшахкхетта, церан цхьа барт хилла, тӀаккха массерий, хӀинца вай массерий барт хили, цундела вай по Конституции цхьа Совет национальной безопасности ю, цхьа в таких случаях хуьлуш, и безопасность совет кхоьллина, оцунна гондахь вешна мел йолу, вай мел хеташ долу, нийса доцург, нийса дерг, вовшашца дага а довлуш, кхидӀа цхьа барт болуш хӀара хӀума дӀакхоьхьур ду вай, и совет еза вайн постоянно дагадовлуш, аьлла, цара Шамил, Асланбек, Аслан, кхиберш шаберг вовшахкхетчахь, Дела ву гуш верг, суна и хаа а ца хууш, соьга хаьттина а доцуш, цхьа компромиссная фигура ю аьлла сан цӀе а яьккхина, цара юха секретарь Совета национальной безопасности ву аьлла, хӀара шолгӀа тӀом болабале, оцу должностехь хилла со, хӀара болалуш и должность яра сан. Юха тӀом болабелчи, паччахьо тӀе декхар диллина суна. ТӀе диллина декхар дуьйцур ду ас, хӀинца хӀара ца дийцича йиш йоцу дела. Уггар хьалха со дӀа а кхайкхина, Аслан соьга аьлларг: цхьа а шеко яц хӀокху кхаа шарахь, хӀокху чохь дуккха а мостагӀчо шен болх би, тӀаккха дуккха а рицкъанаш ихи хӀокху чу. Дуккха а ца кхеташ, тӀаккха и рицкъ шайга кхаьччахьана цунах тоам хеташ дуй, кӀентий Ӏеха а бан белина мостагӀашка, различный бусурби бохучу, бусурби яц бохучу пачхьалкхашкара хьакхоьхьуш долу рицкъанна, церан и, цуьнан нийсаниг, тӀаккха цуьнан хуьлуш долу зе, пайда а шайна къасто ца хаарна, и вайн кегий нах использовать бина, оцу тӀехь боккха кхиам хилла церан вайн юкъе хӀара питана таса, хӀара шолгӀа тӀом чу бан. Но хӀинца хӀара шолгӀа тӀом ма, хӀинца санна вай овший дуй, питане а долуш, вовшийн реза а доцуш, вовшийн вай юха-юха а цхьа службаш дӀаса а ийзош, дуьнен тӀехь мел йолу спецслужбаш. ХӀара гӀуллакх дӀадолахь, хӀокхунах вайн хӀара пачхьалкх, вай бохуш сатийсина долу хӀума окончательно дӀадер ду, и хӀума ца хилийта, хӀинца ша хьуна тӀедуьллу, ара а валий, максимально хӀокху чу догӀуш долу рицкъа цхьана канал чу а дерзадай, цхьа пачхьалкх низам кӀелдалладай, оцунна тӀехь къахьегар, цул доккха жихӀад дац хьуна, цул доккха вайна оьшуш хӀума дац хьуна, араваьлла, паччахьо араваьккхина, иштта арахь нисвелла а ву со. Цул тӀаьхьа Дала декъал войла, Аслан декъал хилчул тӀаьхьа Ӏабдул-Хьалим дӀаваьлчи, Ӏабдул-Хьалима юха соьга даийтинчу хабарца, юха тхойшинна хилла зайца, и болх оха продолжить бина, плотно цуьнца контактехь болх беш. То есть со кхин цхьа а юха арахь, я интернет чохь, я нахаца веттавала а необходимость йолуш ситуация яцара сан, плотно прямой сан цаьрца связь йолу дела. Цул тӀаьхьа Ӏабдул-Хьалим, вайн бусулба ваша, Дала декъал войла иза, и шахӀид хиллачул тӀаьхьа Докку вице-президент волу, цунна и дарж тӀелаца а делла, дезна и дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, суна чӀогӀа хала мур бара беанарг. ХӀунда хӀинца тахана и Докку цкъа вевзина а тӀаьхьа цхьа цунаш лелийна дара тхо Ӏедалехь. Делахь а Аслан Ӏабдул-Хьалим санна сайн уллера вовза а вевзаш, цхьа а шеко йоцуш, ас мел боккху болу ког, ас мел ден долу хӀума а кхузахь, ас даже керста нахаца а, жуьгташца къамел дичи, ас и хӀунда дина а хууш, со хӀун лело гӀерташ ву а хууш, сан ниет а хууш, и ши стаг хилла дела, хӀинца Доккина со а ца вевза, тӀаккха суна кхоччуш и Докку а ца вевза, тӀаккха тхойшинна юкъаметтигаш баш хьалха вукхерчу санна, сан яьхкина йоцург кхин дов ма а ца хилла, со цуьнан представитель волчу а вахана, аса хаийтина цунна, айса оццул хьалха дӀабаханчу паччахьашца лелийна болу ницкъ а, айса цаьрца бина болх а, цара соьца лелийна хӀума а аьлла. Дика ду тӀаккха, къамел чӀогӀа важно ду, Докке язде, вай чу дохьуьйтур ду, аьлла, аса яздина 11-12 страниц аналитический записка, рапорт кечдо цунна в виде аналитической записки. Докку дӀа ма хӀоьттира. Ӏабдул-Хьалим волуш, Масхадов волуш бина болх, лелийнарг, цул тӀаьхьа хӀинца Ӏабдул-Хьалим дӀавалале, цхьа оьрсийн связи а бевлла, цара цхьа предложенеш йина, хӀара хӀума вайн юкъера цхьа листа ца висча, хӀара даима дӀадаха йиш йолуш хӀума а дац хӀара, цхьа некъ карабайтахьара вайга аьлла, цара йина йолу предложенеш, юха Ӏабдул-Хьалима дӀавалале, и дӀаваьллачул тӀаьхьа ши де даьлча кхаьчча соьга цуьнгара кассета, кхидӀа шена хетарг, хӀун лело деза аса гӀазкхашца, хӀун ду цаьрга дӀакховдо дезаш дела. И дӀаваьллачул тӀаьхьа и кхаьчча долу дела, хӀинца хӀара хӀун кхидӀа Ӏабдул-Хьалима, Аслана ма баххара хӀара дӀакхехьа, Доккера омра дезаш, тӀаккха цуьнан бакъо еш, хӀара сайгара лелош ду ца моттийта. Цуьнга аса яздина, и массо а цӀа дахьийтина, цу тӀехула тӀе. Просто хӀара лелийнарг яздина ца Ӏаш, сайна хетарг кхидӀа хӀун дан деза, муха го суна хӀара гӀуллакх, вайна муха пайдехь хир ду, муха зенехь хир ду, аьлла массо а яздина. Цул тӀаьхьа сихха суна жоп даларе чӀогӀа сатуьйсуш вара, хӀунда аьлча вайга хьоьжуш вайн мостагӀий бара, ваьшца цхьа хӀума вайга хьа а кховдийна Ӏаш дуй, аша хӀинца шаьш и хӀума билгал дина девллачул тӀаьхьа, тхоьга хьан хаийтича, оцу дийнахь оха хьа а даьхкина, юха хӀара къамел вай кхидӀа а дийр ду аьлла. ТӀаккха бутт, ши бутт баьлча кхин дов ма а ца хилла, юха оцу тайпа записка яздина кечйина, аналитически цӀа яхьийтина ас. Юха кхин хӀума, кхин соьга жоп догӀуш ца хилчи, цхьа бутт баьллачул тӀаьхьа яздина, кассета яхьийтина ас цуьнга 2-3 сахьтехь. Дуй, дукха чӀогӀа дуй, цуьнга бохуш, чӀогӀа хӀокху хӀуманна важный дара, сихо яра, хӀокху хӀуманна тӀехь цхьа къахьега, хьоьгара пурба ца хилчи, хьан цхьа позици конкретно гучуяьлла ца хилча, чӀогӀа хала ду хӀокху арахьа вай лело дезаш, вайн программа, хӀума цхьа билгал йина ца хилча, хӀара къахьега цхьа некъ гайтахьара бохуш ду. Кхин цунна жоп ца дезаш, кхин дов ма а ца хилла, сайгара ваха а хиъна, программа а яздина ас. Программа политической и внешнеполитической деятельности руководства Кавказского сопротивления. И программа а цӀа яхьийтина ас Доккина тӀе. Цул тӀаьхьа кассета а яхьийтина. По сегодняшний день соьга жоп, Доккера жоп деана дац, хӀара хӀума мегаш ду я хӀара хӀума мегаш дац аьлла. Хьан хӀара къамел тхоьга хьа а кхечи, хӀокхунна тӀехь ойла а йи, тхуна хӀара товш дац, я хӀара мегаш дац аьлла а, цхьа дош ас дӀадахьийтинчу къамелах лаьцна соьга деана дац. Копейка дац. Цундела со тен тӀе, ас и тенна дуьйцуш ду. Суна оцу вайн бусулба вешина Доккина цхьа шеко яц, искренне Дела шена дуьхьа цхьа къахьега гӀерташ, ша лелош долу хӀума цӀена хеташ, оцу гондахь болчу наха, хӀинца ахь мел лелош долу хӀума, ша дерриге а, оха хьуна жоп луш ду хьуна, оха хьуна дош ло хьуна, хӀара нийса хилар бохуш, и стаг цхьа кӀира кара а хӀиттош, и дӀавуьгуш волу дела боху аса, оцу стагана тӀекхачийча ю аьлла ца хета суна цхьаболчу нехан мнениеш. Цуьнан результат а и иштта хилар билгало соьх Ӏоттаелча хӀуманца а ю. ХӀинца ас юха а боху, Делан чӀагӀо я, хӀара вай пачхьалкх кхолла вай дуьйладалле дуьйна цхьа исламский движение араваьлла лелла а ву со. И Ӏабдул-Хьалим декъала хилла, юха Докка президент хӀотталца, мел лелахь а, айса хӀун лело деза, хӀокху хӀуманна кхана иштта го суна аьлла, цхьа мнение йолуш, цхьа определённый состояние йолуш хьавеана ву со. Но и Докка дӀахӀоьттинчу дийнахь дуьйна цуьнан жоьпе хьуьйжуш, тӀаккха цо вайна магош дерг, ца магош дерг билгал дийр ду-кх бохуш, Цхьа шу герга хан ю, со цхьа неопределённое состояние хьан вогӀуш ву. ХӀинца большому сожалению аьлчи, хӀинца хӀокху еанчу обращенино доккхий багахула хьадеш къамел ду иза, цо, большому сожалению, боху ас юха, определённость йина. Определённость муха йина? Тахана цо динчу къамело уже цхьа позици билгалъяккха езаш ситуаци тӀехӀоттийна дела. Нагахь санна тахана цо деш долчу къамело, оцу ситуацино, тахана а стаг я самаваьккхина, я шен позици лаца, цо шена меттиг буьтуш бацахь, цигахь ши некъ бен бац. И стаг я кхоьруш ву шен позици дӀаала, хӀокху хӀуманна, хӀара зе юхатоха а, зулам юхатоха а. Я иза зулам, иза зе дан арабевлла болчу нехан цхьа агӀо лаьцна дӀахӀотта кечвелла стаг ву иза, суна кхин некъ ца го. Цундела хӀокхузахь цхьа юккъера позици лаьцна, со а цаьргахь а вац, со а цаьргахь а вац бохуш дӀаваха меттиг йиссина яц тахана. ХӀунда? Ас и билгалдийр ду. Нагахь санна тахана хӀара хӀума цхьа хӀума ду билгалдаьлла. ХӀара зе ду, хӀара бакъо ю. Масала, хӀара ши хӀума ду, зе ду хӀара, хӀара бакъо ю. Ас боху: «ХӀан, со зена а дуьхьал вер вац со, хӀокху бакъонна а дуьхьал вер вац со», боху ас. Со бакъонна дуьхьал ца валар хала а дац, и зенна со дуьхьал волуш ца хилча, и зе хир долуш ма ду и зе. Оцу зено хӀара бакъо хӀаллакйийр йолуш ма ю. Значит, со и бакъо, и зе дӀадохуьйтуш верг, цунна некъ луш верг хуьлуш ву. Сан со юьстах ца вуьсу цигахь. Суна тахана цхьаболчу наха, дешна а болчу Ӏелам наха хазош хезна къамелаш. Суна я оцу агӀор, я оцу агӀор хила ца лаьа бохуш. Тахана хила йиш яц цхьа жимма а шен къомах дог лозуш волу стаг, бусалба динах дог лозуш волу стаг а цхьа а позици йоцуш. Ас юха а боху открыто дӀа. Я и стаг кхоьруш, трус олу цунах гӀазкхаша. Трусость ю цо проявить еш ерг. Нагахь санна кхин а хуже ца алахь, преступление ца алахь. По крайней мере, уггар кӀеззиг, но трусость он проявляет. Кхин цхьа а позици юьсуш яц оцу стагана. ХӀара тахана хӀара позици дӀа ца аьлча, ца волуш, дӀа олуш ду. Делан гуш верг, оха масийтта шарахь, цкъа а интернет тӀехь а, я чухула къамелаш дар, дезаш вац, я дезна а вацара со. Но делахь хьа а веана хӀокху бусалба ваша, вешо тахана оцу Европехь гул а белла, хӀокху хӀуманна дуккха а холчу а хӀиттина, кхин дан дезачу хӀуманна цхьа геннара тахана хӀара хӀокхунна тӀехь дуй кхане го, хӀинца хӀокхунна тӀехь хӀокхузахь йист йолуш ю аьлла шайна цхьа оцу тӀехь накъосталла а эшара тӀаккха шайна и ца го дела. Шуна муха го те хӀара хьал тӀаккха, мел муха кхета деза тхо хӀокху хьолах, тхуна а ца хууш дуй, цхьа кхечу агӀор вайн пайдехь кечдина хӀума ду те хӀара, я вайн зенехь ду те хӀара, хьа а веана, хӀокхара и хеттарш деш хилчи тахана, и вайн бусалба вежарий а, хӀокху хӀуманна дог лозуш болу нахана вай позици гучуйоккхуш ца хилчи, уьш а и среда ю вай, хӀокху гӀуллакхана цхьа хӀара провокаци чекхъяккха кечам а бина, цхьа хӀокху кхана подножка а йина хӀара гӀуллакх цхьа шайн агӀор даккха цхьа кечбелла Ӏаш болчу нахана, и сомневаться деш волу сторона шайн тӀаьхьа хӀотто луш. И возможность ю. Цундела и цӀераш ма яьхна а ю, кхузахь яхар эшахь йохур ю вай. Цундела суна ала лууш дерг хӀун ду? Ас хӀинца хӀокху вай бусалба вешо Фарукъа, цуьнан шарӀаца догӀуш долу, доцу а ду, цхьа хьукма шен кхетамца. И дан а хьажийра, тӀаккха чӀогӀа кхетаме, тӀаккха хьалаца луучунна а, кхета луучунна а, тӀаккха чӀогӀа пайдехь къамел дара и дуй. ТӀаккха и къамел мел дукха диъ, баш ордо долуш къамел дац, хӀунда аьлча хьо, хьуна бӀаьргаш боьллуш болу, хьан дог паргӀатдоккхуш долу къамел ма дайца иза тӀаккха. Цундела ас юха а боху, суна цхьа хӀума хаьа. Со хӀокху гӀуллакхана араволучу хенахь дуьххьара и Ӏийса сан амир хилла ву. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏийса ваша ву аьлла, хӀара движение йолаеллачу хенахь Мавлади улле веана. Умаров Ӏийса ву аьлла. Вуьйцу. ТӀаккха Мавлади улле веана, оцу Ӏийса ваша волу дела, тхуна уллехь, тхуна юкъахь хьийзина стаг ву, тхан тобанах хьакхетта хилла вацахь. ТӀаккха ваша хилчи, тӀаккха и тоам беш, теша а тешаш, ховший дуй, цхьа хӀума леладо а бохуш, хьадаьхкина ду. Суна уггар хьалха даима масал хуьлуш ду, масал хилла а, сан амир лела а ву Ӏийса Умаров. Ас цундела боху, даима, валлахӀи, Дела ву гуш верг, есть бохуш, цара мел йолуш йолу решени вовшийн тхо дага а довлуш, хӀара нийса ду, хӀара нийса дац олу юьхьанца, масийтта шарахь иштта хьадаьхкина ду тхо, массо а хӀума шарӀе а дуьллуш, юккъе а дуьллуш, нийса дерг доцург къаста а деш. ХӀокху хӀуманна бух бу вайн, хӀокху хӀуманна тӀехь вай цхьа некъ лохур бу, хӀокху хӀуманах ларлур ду вай, ХӀара бусулба динан пайдехь дерг хьаоьцур ду вай, хӀара зе хила мегаш долу хӀума, цкъачунна ларлур ду вай бохуш. И чӀогӀа суна езна позици ю иза. Тахана хӀинца Фарукъ дуьйцучу къамеле ладоьгӀча дуккха Ӏелам нахана бон дӀа а хьийзина, тӀаккха дуккха Ӏелам нахе ла а дийгӀина ас, тӀаккха оьрсийн маттахь делахь цхьацца наха яздеш долу тахана переводаш я аьттонаш ма бай интернет чохь. И хӀуманаш ешна ас, суна цара ас мел кегош долу, мел деш долчу къамелца и позици тахана юхатоттуш, я юхатухуш, и нийса ца хилар гойтуш цхьа а стаг вац, то есть нийса хилар. Амма хӀара шолгӀа тӀом болабалле, оцу чохь вай юьйцуш йолу и Конгресс народов Чечни и Дагестана иза а кхоьллина дӀадолийча хӀуманна, и хӀума дӀадолийча хьанна тхо дӀасакъаьстина ду. ХӀинца аса тахана деш долу къамел со ца диш ца волу, ас цкъа а цхьаьнгге дина я открыто, я дина выступленеш яц уьш. Нахана ма бакъдерг дийча, тхо цхьа хӀинца а цхьа хӀума кега а деш, цхьаьний цхьа къайлаха цхьа урш кегош хьадогӀуш цхьа нах ду аьлла, мотт а моьтту. Делахь со цӀана вай, со а царна юкъара ваций, со дика кӀант вуй, тӀаккха уьш иштта буй аьлла деш дац шуна къамел. Дала ларвойла со, Дела ву гуш верг, максимально тахана уьш нисбала а лаьа суна, со нисвала а лаьа, нийса долчу хӀуманна тӀехь вай барт хилла дӀа а хӀиттина, вежарий хилла дӀадаха а лаьа. Нагахь санна ас тахана оцу цхьана стагера, я сан бусалба вешера яьлла йолу и ледарло, сайн и ледарло хета аьлла дӀаалар, вайн дуьненахь и стаг бехке вай охьатаӀо олуш дац иза, оцуьнан баккъала а и ледарло яа йолуш, оцу тӀехь и шен ледарлонна тӀехь генаваьлча, Дала а цуьнгара жоп доьхур долу дела, тӀаккха жоьжахати цуьнга лалур йоцу дела, тӀаккха оцу хӀуманна тӀера и юхаверза лууш, оцу жоьжахати и кӀелхьарваккха лууш, сан дог лазар ду ас сан бусалба вешех и позици олуш ду ас олуш долу хӀума. Тахана ас хӀинца цкъа а я телевизор чохь, я видео чохь, я интернет чохь кхайкхина а дац, ас со реза воцуш волу хӀума, паччахьаш хилчи, сайн накъостий хилчи, сайн амир хилчи, тӀаккха сайн подчинённый хилчи, массаьрга а юьхь-дуьхьал дӀа аьлла, ша ваккхий, юьстах ваккхий, нахана юкъахь аьлча дуй, бакъ ца хетахь а олий, и нисваларе сатуьйсуш тӀаккха. Оцу тайпа дуккха а болчу бусалба вежаршца соьца а лелийна, и гӀиллакх тӀаккха. Дела реза хила царна, и хӀума, и вежарий оцу тайпа сайн гондахь хилар бахьана долуш, дуккха хӀуманах со лар а велла, массо а хӀуманах ларвала сан ницкъ ца кхаьчна. Ледарло ца йолуш цхьа а вац шун бусалба вежарий. Массаьргара а йолуш. Амма ледарло ялар а, тӀаккха гӀалат далар а шен некъаш ду. Тахана цкъа гӀалат даьлча, ши гӀалат даьлча, кхо гӀалат даьлча, иза туьдур ду вай, могойтур ду вай. 10 гӀалат могойтур ду вай. Но со цхьана хӀуманна тӀекхуьуш вац. Годами, годами гӀалаташ дийла йиш яц. Годами дуьйцуш долу гӀалаташ, цунах цхьа система олу, а система — это уже программа. И ма-дарра дӀа ца аьлча вай ца до. Годами, годами, цхьа зил направо-налево гал ца бовлуш, постоянно цхьа линия хьа а лаьцна, цхьа программа хьа а лаьцна, дӀа мел боккхуш болу ког хӀокху вайн пачхьалкхан беркат ма хилахьара, пайдехь ма хилахьара, тӀаккха хӀара бусалба дин ду шуна, хӀара Дала бохург ду шуна, хӀокхунна оха бохуш долу, оха билгалдина долуш хӀокху дин тӀехь реза мел воцуш волу стаг, и мунепикъ, кафир ву шуна бохуш. И къамел деш, и линия хьакхайош болчу нахах со дукха цецволуш ву. Суна ца лаьа тахана царна цӀераш тахка а, уьш хӀорш бу баха а, вуьш бу баха а. Но суна цхьа хӀума хаьа, со царна улле дукха хьийзина а ву, суна уьш дуккха а бовза а бевза. Валлахи, ас шуьга открыто дӀабоху шуна, уьш хьарбевлла а бац шуна. Сайначул кӀеззиг кхетам бац шуна церан, сайначул гӀоле долуш хьекъалш ду церан. Вывод шаьш е. Ас сайна цхьацца выводаш йина дела дуьйцу ас. Соьга хӀинца дӀакхоьхьуш долу, кхидӀа долийна долчу хӀуманна юкъа вола, тӀаккха хьо хӀинццалц авторитет йолуш хьан веана стаг ву, дӀахӀотта тхан могӀаре, вай хӀинца кху Кавказехь дуй, хӀара къамел дойтур дац цхьаьнгге а, хьо коьрте хӀотта а веза, схьаболу ницкъашна аьлча, ас отказ дина. ХӀунда? Ас цаьрга аьлларг цхьа хӀума ду. КӀентий аьлла. ХӀинццалц вай лелош долчу хӀуманна цхьа бух гина суна, кхане а гина суна. Ну, тахана хӀинца аша кегош долчу хӀуманна суна ца го и кхане я бух, хӀуманна цхьа логика а ца го суна. Ну, хьаьнга боху со, Умаров Ӏийсага. Ӏийсага, Мовладига а цаьрга дуй. Ас боху суна, цхьа аят даладе, цхьа хьадис даладе, хӀокху хӀуманна бусалба динехь бух хилар. Со хьаннах леташ ву, Масхадов валахь, сан да валахь, проблема яц боху ас. ТӀаккха цара соьга аьлларг бела а белла, хьан коьрта чохь дохк юй еана. Хьо жимма галваьлла оцу Масхадовна улле хьийзина. ДӀавало цӀа гӀо садаӀа. ХӀетахь дуьйна садаӀа араваьлла ву со. ХӀетахь дуьйна со масхадовец ву.